Үтүө күнүнэн күндү Элгээйи олохтоохторо! Быйылгы юбилейдаах сылбыт 205 сыла Элгээйибит нэһилиэгин юбилейдаах сыла. Онуоха даҕатан биһиги дьиэ кэргэн аҕабыт 105 сааһын туолуутун сибээстээн бу бэйэбит дьоммут аймахтарбыт тустарынан кинигэ таһааттарбыт таһааттардыбыт. Удьуор утума салҕанар диэн кинигэ бу биһи ийэлээх аҕабыт мөссүөннээх таһыгар ойуулаах кинигэни көрөҕүт. Бу кинигэни Максимова Булатова Октябрина Прокопьевна Шея олохтооҕо, саха үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын норуотун айымньытын сайыннарыыга үтүөлэрин иһин бэлиэ хаһаайына, Сиэйэ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо суруйан бэлэмнээн бу кинигэ таһаартардыбыт. Бу кинигэ бэйэтэ 15 түһүмэхтэн турар. Аан бастаан бу кинигэни арыйдахпытына, биһиги ааҕыахпыт. Дойду тэбэр сүрэҕин Москва куораты көмүскэспитэ диэн биһиги ытыктыыр киһибит Иванов Климентий Климент Егорович бастаан суруйбут ыстатыйата саҕаланар. Онтон кини бу суруйуутугар биһи аҕабыт туһунан улахан иһирэх элбэх тылларынан суруйбут ыстатыйатын ааҕыахпыт. Оттон иккис Александр Николаевич Миронов Элгээйи нэһилиэгин урукку баһылыга. Элгээйигэ олорон кини бу биһиги аҕалаах ийэбитигэр мэлдьи сылдьан кинилэр итии чэйдэрин испит уол эмиэ кинилэр тустарынан бу кинигэҕэ суруйан хаалларда. Иккиһинэн, Яковлев Гаврил Леонидович билигин Элгээйи нэһилиэгин баһылыга. Кини эмиэ бу биһиги дьоммут туһунан истиҥ-иһирэх тылынан ахтыытын суруйбута. Биһи аҕабыт сэрии бастакы күн күнүттэн сэриигэ ыҥырыллан баран бу элбэх мэтээли, уордьаны ылбыта. Онтон бу төрөөбүт дойду туһунан эмиэ бу элбэх иккис түһүмэххэ Сунтаар улууһун Күндэйи нэһилиэгин, Элгээйи нэһилиэгин историятын кэрэһэлиир эмиэ ыстатыйалар тахсыбыттар. Иккис түһүмэххэ буоллаҕына дьиэ туттан бур-бур буруо таһааран оҕолору төрөтөн-үөскэтэн улааппыт, үөрэммит сирдэрэ Элгээйи сирэ диэн иккис түһүмэх. Бу манна Биһиги дьоннорбут Элгээйи нэһигэр олорбут историята, кинилэр хайдах олорон үлэлээн ааспыттарын туһунан эмиэ элбэх ыстатыйалар киирдилэр. Үһүс түһүмэххэ биһиги ийэбит Татьяна Михайловна туһунан эмиэ иһирэх тыллар сурулуннулар. Кини Хоро нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Элбэх оҕолоох Уйбануоптар туохтарына оҕолор үһүс оҕолорунан төрөөбүтэ. Ирина Андреевна, Семен Николаевич Ивановтар диэн дьиэ кэргэҥҥэ. Билигин бииргэ төрөөбүттэртэн Шадревна Ирина Семеновна баар Элгээйи нэһилиэгэр олорор. Оттон кинини буоллаан биһи ийэбитин кытта Күндэйэҕэ олорор Прокопий Иванов диэн эмиэ таайбыт. Күндэйэҕэ олорор. Кинини буоллаҕына бу Авакумова Матрена Николаевна диэн эбээбит ылан ииппитэ. Кини эмиэ элбэх оҕолоох Дьиэ кэргэнэ этэ, оҕотон баран кини оҕото суох буолан биһи ийэбитин ылан ииппитэ. Бу манна элбэх хаартыскалар дьонун туһунан, бииргэ төрөөбүттэрин туһунан кинигэҕэ эмиэ элбэх ыстатыйалар киирдилэр. Биһи ийэбит наһаа чэнчис, ыраас, итии аһылыктаах, тотоойу уонна кини наһаа чэнчис буолан оҕолорун ол оннук иитэлээбитэ. Хас даҕа биһиги аҕыс буолан бу дьиэ кэргэҥҥэ улаатан, иитиллэн улааппыппыт. Ийэбит барахсан хаһан да биһигини мөхпөтөҕө, таһыйбатаҕа. Ол курдук биһиги оҕо сааспыт наһаа үчүгэйдик ааспыта. Ийэбит барахсан ханна мин бараары гыннахпытына биһигини алгыс этэн атаартыыра, киирэн кэллэххэ утары кэлэн кууһа түһэн сыллаан ылара. Биһиги ийэбит хастаан эмиэ мэтээлинэн наҕараадаламмыта, ол туһунан бу туоһулуур эмиэ манна элбэх мэтээллэрэ, элбэх наҕараадалара киирдилэр. Уонна кинини ийэ курдук саныыр Иван Федорович Васильев эмиэ ийэбит туһунан элбэх махта тылынан этиллэр тыллары суруйталаан хаалларда. Уонна киниэхэ анаан бу эмиэ хоһоон айан суруйан хаалларбыт. Ийэбит туһунан эмиэ элбэх туохтар суруктар бааллар бу кэрчиккэ. Онтон аны туран аҕабыт сэрии кыттыылааҕа. Кини аан бастакы ыҥырыыга ыҥырыллан Сатыы Туртаҕа дылы барар баран сэриигэ кыттыбыта, Москваны ылыыга. Бу манна баралларыгар кинилэр ол Хакаровна балаҕан ыйыгар ыҥырыллыбыт. Манна өрүспүт уута түһэн сатыы барарга күһэллибиттэр, пароход сылдьыбат буолан. Ол иһин бу сэттэ киһи бу Москва сэриигэ баралларыгар сатыы Туруктаҕа дылы айаннаабыттар. Ол онно баран иһэн элбэх сирдэргэ тохтоон, оонньоон көрүлээн уонна сорох сирдэргэ сүөһүлэрин өлөрөн этинэн күндүлээн аһаталаабыттар эбит. Ол ону биһиги аҕабыт кэпсиир буолара. Кини Москваны көмүскээһиҥҥэ сылдьыбыта, ол онно ону туоһулуур бу эмиэ элбэх эҕэрдэлэр, кини онно сылдьыбытын, сэриилэспитин туһунан манна эмиэ элбэх туоһулар, туоһулар суруллубуттар. Аны аххыс түһүмэх дьэ бу ыал оҕолорунан баай диэн түһүмэх кэллэ. Бу манна биһиги ийэлээх аҕабыт аҕыс оҕону төрөтөн, иитэн, улаатыннаран ыал оҥортообуттара. Бу манна биһиги бары ийэлээх аҕабыт туһунан иһирэх тыллары суруйан эмиэ хааллардыбыт. Ийэлээх аҕабыт хаһан да эппитин курдук мөхпөттөрө, наһаа үчүгэй майгылаах, ыалы ыалдьыт кэллэҕинэ наар аһатан-сиэтэн, даже лэппиэскэтин даже оҥорон туттаран ыытара эбитэ үһү. Тоххус түһүмэххэ дьэ кэнчээри ыччаттар тустарынан суруллубут. Бу манна суруллубутуттан биһиги элбэх оҕо эбээлээх эһээбит элбэх ыччаттардаах, сиэннэрдээх. Бу сиэннэр бары үөрэхтэнэн билигин үлэһит ыал ийэлэрэ, аҕалара үксүлэрэ буоллулар. Барыбыт барыбыт биирдии бэйэбит эмиэ туоҕун ахтыыларын суруйдулар уонна бары бу ыал оҕолоро диэххэ бары талбыт курдук ырыаһыттар уонна күтүөттэр, сиэннэр, кийииттэр бары эмиэ бары талааннаах дьоннор. Онуоха бу кинигэҕэ бары биир биирдии-биирдии хас киһи туох туох ааты-суолу сүкпүтэ, тугу оҥорон айан туппута барыта бу кинигэҕэ киирдилэр. Уонна бу сиэннэрбит эмиэ бары элбэх араас оҥоһуктары оҥороллор, ыллыыллар, үҥкүүлүүллэр. Онон биһиги дьиэ кэргэн бары айар-тутар дьоҕурдаах дьоннор курдук эбиппит. Онон бу кинигэни эһиги Элгээйи. Элгээйи библиотекатыгар сырыттахытына уларсан ааҕыаххытын сөп уонна куоракка баар дьоннорбут Пушкин аатынан библиотекаҕа эмиэ туттарылынна. Ол онтон эмиэ ылан дьоннорбут тустарынан ылан ааҕаргытыгар эһигини ыҥырабын. Болҕомтоҕо тэйин махтанабын.